Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze Arekkán hotá hoó zar onoráre, zedún niki baáre héstan loiyé, elómdar ól, baáre elómdar ól héstan loiyé de ítara honódin de asé Arkanot nogolibó. Ín Arkanire kessú faida nogoríbo. Rohingya Arkani hoó de ibá Rohingya. Toi ítarare faida ítara honódin nogoríbo. Ítara tuadde nizor de asé fet falibálla, nizor fuaindóre, mani de asé cánti gorí solibálla. Kiyólla tará héstan fai giyé goi. Ítara héstan fai giyé goi, ya tará to fuisá hama foredde. Haré loi hama fore? Rohingyare loi. Toi ítarar baade ar manúic zin asé bekkún ettefak ói, tuáñra de asé decón zeçé zihad gora fore eçé goli zagói. Mogor zihad sára tuáñra yián ar no faiba kessú. Tuáñrar uore zihad age gora no foitto. Tuáñra zodi ettefak ói ar zodi hókumotore zodi uzora dita, ettefak ói moila moila ziñle ziñla, ettefak ói goitta buli, hiyattor moze kessú gorí no faitto. Buijjó na? Kessú gorí no faitto. Mondu Busidongor moze Antala Bottola óite eçé de asé militari no accíl, fulic no accíl, giya no accíl, gáñthi no accíl. Men men zoga Busidong townor moze gáñthi, inti Mondu townor moze gáñthi, inti Alishan jok gáñthi, tar baade inti de asé Boli Bazar, hé duror moze gáñthi accíl de, militari gáñthi, ar eçé honó mikká gáñthi no accíl. Buijjó na? Híyan uddú añára lefili faittám, añára ettefak ói soltám. Toi eçé nattefak solodde hondin? Moloi ókkol. Nattefak solon moloi ókkolor ham. Hítara añáráre hoiyé de ettefak goríbolla, tará nattefak sole. Buijjó na? Zedún niki elómdar asé, hí nattefak sole de. Keén nattefak? Tui elómdar kiyá nattefak solto? Elómdar nattefak sole de. Amamune ettefak ói sole. Añárar Rohingyar bútore elóm zin asé, moloi adde mastor duwá zatottú asé de. Moloi adde mastorottú. Hítara nattefak ói sole. Toi nattefak ói solile, toi hítara nattefakor moze tarár dec uddá giyói, tarár gór uddá giyói. Tará háiballa kucíc goré de, mogor tarár gór giyói goi, tarár goru giyói goi, tarár zobin giyói goi, bekkún giyói tarár. Buijjó na? Kiyólla? Nattefak só, moloi ókkol ettefak nai. Moloi ókkole de asé, sorar hélaf solodde moloi ókkolore, ar uggwá moloi de asé, yián daçiyare tará aní no farer. Elómdar asé ziyar ari hén, lidar kualar, mogor de asé 30 zon na 35 zon lidar asé. Añárattú lidar honnúa honnúa? Lidar Nur Islam lidar, Daktor Icca lidar, Tunkin lidar, tar baade Kuni Selingiti lidar, Ambiyani lidar, tar baade asé giya, Nainsa bole asé Kuiling hiti, Kuiling asé de hiti yó lidar bole. Tar baade asé giya wa, Aippa asé, Aippa lidar. Buijjó na hotá? Ar hoto moloi sáb asé lidar, party. Ín óile bekkún lidar. Yián hon bafe hoó tuñí ín hoilé, bouta kada ya, foicá marka bouta kada tullí de. E bouta ganor hotá asé uggwá maincé Jottola maincé fusár goijjé. Onuwan bouta niyalaiyaré. E bouta gán har bouta? Zettór moze hoiyé, Nur Islam uçíyaré hoódde yián partir bouta. Iín lidaror bouta hoi no fare. Rohingyar bouta hoi no fare. Ella partir bouta hoiyé. Hín elómdara. Hínore hoódde hín bóle MBBS fas óiye, endila fas óiye, endila fas óiye. Tar baade ukil, dhoóñr ukil óiye. Mogor hoódde ibá ki? Hoódde ibá bála burare forók goré de. Ukil hoóde ibáye. Bála adde burare forók gorí aré hotá hoóde. Ibáye zodi forók gorí hotá hoi no farile ibáye giya keéngori, lidar keéngori óibo? Buzí farer né no farer hoi no farir. Hoóidde báiyain, óra zetodin niki Allar hókum Rosulor torikar bútore no aiyó, ettefakot no aiyó, ettefak hoóde ibá Allar hókum Rosulor torikar moze aile mottor ettefak. Ezonor hotá ezonottú fúna foribó. Allar hókum Rosulor torikar moze zettór moze aái zaiba goi, tar baade bekkún ettefak ói zaibo. Incállah, biiznillah. Abu Ammare ettefak goijjé de hín. Aijjó honíke eto kucíc goródde no fare de no né? Ítarare báñgi no fare de no né? Age bekkún báñgi felaiyé. Uggwá party uiththé gutái di báñgi felaiyé. Uggwá party uiththé maramari di báñgi felaiyé. Uggwá party uiththé, zibá lidar ói uçér, hítare tar guli mari mari felaiyé. Dila, ibáre no kiyá farer? Ibá ek hotá de Allaye hoiyé mozin de tolla. Dhoóñrore mainte hoiyé, dhoóñr maner. Dhoóñre zeén hoiyé, héen gorér. Ói hondila gorér de, hálal mozin gorér de. Fura mozin no, fura mozin no, nizor de asé fet bóraibálla no. Zore, tui icca fúthi ki ói di golla, Nur Islam fúthi kiyá lagi ói. Ítara nizolla gorér de tolla. Rohingyalla gorér de ítarattú kiccú nai. Rohingyalla goitté buli, edduggún manúic militari zargói. Kemor moze engori kidnap gorér. Hé kidnap hínore de asé, sóilto. Hí maincór bálai no saár ítara. Ki saádde? Foicá. Foicá, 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 biyóc ói giyói. Daktor Icca Abbas sáf biyóc ói giyói de, mori zaibo ar hotodin baade yá. Daktor Inus sáf gorí mori zaibo de. Hotá buijjó né? Te tolla añára tuáñrar honó ekkán añárar zin dhoóñr mana, dhoóñr manir, añára dhoóñr manibálla kucíc gorír. Hín befúa. Hodún moloi befúa, hodún mastor befúa. Buijjó né? Hítolla añára hái noóibo, zetodin niki ettefak noóiyo. fiñárar dóri ettefak ówa foribó. Uggúare uggúa hoóñri dóri, tar baade arekkán usol zagat zai fare fán, faní uille. Fiñára basi zagói de gorí. Fiñárattú lidar asé, lidar no, fiñárattú baccá asé. Baccáye zeén hoó héen. Buijjó né? Baccáye zendilla hoó, héndilla fiñáraye mane. Tó añáráttu ze lidar nái, añáráttu murubbi nái, añáráttu ettefak nái, moloi ókkol, añárar decór mazé modorasa diyé, modorasa bekkún ettefak nái. Ekkán loi ekkán rirarici. Hotá buijjó né? Keén goríbo? Modorasar babute ekkán hotá hoói onoráre. Ere hoódde fúnidde añí. Buhári Córif bóle Monnama 15 din foráibo, tar baade Feramfuru 15 din foráibo. Ar 15 din keén goríbo? Ar 15 din hono foráibo? Ín boóit niki? Ela hoddúr manúic só. Oçé 15 din, eçé 15 din. Buhári Córif foráibo. Modorasa diniyan kabu gorí raikké diya. Diniyan kabu gorí raikké di. Fuain borbad gile zoggói, zeçé zaibo zoggói. Modorasa diniyan kabu gorí raikké. Toi étolla hoóidde bazi ókkol, hé ham, mani asé hín nogoró, zeén niki Urubbaiye gorér, zeén niki Yuhudi Nasara gorér, hítarattú cíko. Hítara keéngorí ettefak gorér, ettefak óiye. Ettó tó dhoóñr dhoóñr dec keéngorí raikké. Hítarattú cíko. Yad asé, Musolman gom gorí yián hotá báifo, onorá zedún asó, Musolman zedún asó, iíne bekkúne. Ar Ruáingga zedún asó bekkúne báfiyar hotá, yián mamela, yián cúñço muñço hotá no, uwai bái hoódde yián. Allah banaiyé dé sisor bútore bekkún Allaye banaiyé dé. Guná hotá gorér, zar guná tattú hámaká zuab diya foribó. Ingiraze zuñá gorér, ítattú ín zuab diya foribó. Mogor Allar nezdik bekkún ekku hoán. Guná goijjé dé ítara guná sáza dibó dé. Hába luwa zedún asé ín bekkún Allar nezdik ekku hoán. Allaye ziín hoijjé ín zudi añára zudi gorí dé óile, ar ziín hoijjé ín zudi gorí dé óile, añárar uore kiyólla musibot aitó? Bazi ókkolore hoóidde, onoráre hoóidde, añárar uore kiyólla musibot aibó? Allaye kiyólla musibot dibó? Zedukkún musibot der ín bekkún Allaye dedde. Honíke de honíkore dedde no. Honíkore honíke musibot di no fare Allah sára. Allaye dedde musibot ín. Kiyólla? Faf guná beci goille musibot de Allaye. Sói no fare de Allaye, Allaye dare bordac gorí no fare de. Etolla. Toi añárar koumor bútore añára kiyólla no fair, añára zobin kiyá no fair? Añára zobin 8 bosór, 9 bosór ódde genocide goijjé dé, 10 bosór ór ai. Toi toó kiyólla añára zobin añára no fair, kiyólla no fair? Allaye hoiyé dé hotár mazé, Allah hoódde tuáñra bekkún ettefak táikko. Fiñára ettefak óileyo, fiñára ibá basi zagói. Fiñára ettefak ói, baade de asé, théla zagat uddá zettó faní uçíbo, fiñára asé de zagat, fiñára bekkún sólla óiyaré uggúa loi uggúa hoóñri dóri, uggúa loi uggúa hoóñri dóri, uggúa loi uggúa hoóñri dóri, báci báci arekkán usol zagar mazé báci aró uçí zai fare. Ettefakor hotá hoóidde, fiñárar ettefak. Buijjó né? Toi endilla zudi, mane de asé, Yuhudi Nasara zudi endilla ettefak ói de óile, tará uore uçí zai fare. Yuhudi Nasara guná gorédde hín, óde óde Allaye hínoré dóribo. Musolmane guná gorédde híno Allaye dóribo. Musolmanoré jahannamot dibo hoiyé Allaye, Yuhudi Nasararé Allaye jahannamot dibo hoiyé. Buijjó né? Toi hétolla bóli, tar baade ei fuawáye hoódde hotá ganor mazé, hotá ki ki aiyér dé, ekkuare hotá hodún aibó fán lage. Íte de baiththá gorí hoór, tin or sair or hoódde fuawáye. Toi onorá iín fúniyaré baade nizor, nizor gairotoré bodoli félo. Begairoti ítara gairotot ano, aiyó. Toi moloi mastor zedún asé ítararé hoóidde. Hé? Kemottu manúic zargói de, but but manúic zargói de, kiyólla zargói de, na ettefak de zargói de. But but kiyólla zargói, nize háiballa kucíc gorédde tolla. Nize háiballa kucíc gorédde asá, mogor ezzone honíkka hái no faribó. Bekkún fore háibo de, ar ezzone hái felaibó de. Kiyólla? Allaye de yían no hoó, hái faribó buli de no hoó. Allaye hái faribó hoiyé de, tuáñra ettefak óile hái faribá de, yían hoiyé de. Ettefak ói solile tuáñra cúndor ói soli faribá, tuáñra zobin faiba, tuáñra goru faiba, zaga faiba, zobin faiba, zin só in bekkún faiba. Ettefak ói solile, na ettefak ói solile kiccú no faiba, hoiyé de Allah. Na ettefak ói solile mani zade kotol óiba de ekota. Na ettefak ói solile ekota kotol. Zikká zaikká kotol óiba de. Zeçé zaiba de héçe kotol óiba de. Héçe honó hestán no faiba. Amerika zo, Malaysia zo, ze kunot zaiba de gó, tuñí honó hestán, bála hestán no faiba. Inkar gorí de. Toi tuñí amol keéngori buzíla? Ítar amol keén de yián buzíla? Toi buzonor mazé aiyér de, hontí aiyér buzonot, kemor mazé duggún moulovi sáb. Kemor mazé bicí moulovi no ni. Komor mazé 2 lak, 3 lak, 3 lak, 12 lakor mazé 2 lak moulovi sáb óibo. Hédun moulovi sáb asé. Toi moulovi sáb híine zudi jihador hotá hoi, maincóre jihador hotá hoi dedde, ar Kuran Córif foredde jihador hotá hoódde, híin ítara zani fúni, ítara zani fúni, toi jihad goredde manúic uggúa goille de manúiccúare inkar goredde. Jihadi ólare inkar goredde hone? Mouloviye. Kemor mazé mouloviye ki gorer? Cúna, cúna, cúna mari loiye bóle 200. Híin bekkún jihad goriyar mukálef ún loiye de. Jihad goredde híinor mukálef ola ún loiye de. Toi moulovi sábe zudi jihadi maincóre zudi mukálifi gore, íba moulovi sáb bonibo né? Íbar hoó no zaibo né? Íbar hoó no zaibo? Tuáñra eçe de asé fathi areggúa bañdér de. Uáre inkar goríyaré areggúa tará fathi bañdér. Tará fathi bañdér de hoódde ki? Hoódde añára honikólla larái no goijjúm. Añára Mog Musolman zedún eçe koum asé, ín bekkún añára ettefak ói táikkum. Añárar sitcán añára faile, añára cúndor gorí háiyum, añára larái goríbolla añára no sai. Inkar óiye né? Jihad goredde íba, híbare inkar gorér né íne? Kemor mazé lamba lamba de asé, dari loi, lamba lamba kuruta loi, gutura matát di, gutura hañdót loi, hoódde híyan inkar goijjé né? Toi inkar goillé híinore ki hoó foribó? Híinore hoó foribó kun moloi. Jihadore inkar goredde íbare hoódde kun moloi. Esola hoó zadde. Ítarar amolore hoó zadde. Moloi sábore no. Ítarar amolore hoó zadde. Buijjó né báiyain? Toi ín esola hoódde, toi ar hodún mastor sáb, ar hodún mastor sáb beci faida gore, beci de asé elóm foijjé, uitará no zane, hondine amar mone kiccú no zane, hín fura ari. Híin ki banaiyé? Fura ari banaiyé, híin elómdar banaiyé. Tor elóme ki goijjé de? Tui elóm loi ki gorí faijjós tui? Tor elóm loi tui ki gorí faijjós? Hotá buzón né? Tui hínsa gorí óilde mastor ókkol. Hé? Hínsa gorí óilde hondin? Mastor ókkol. Ziín niki profesor ól, tar baade asé, ukil ól. Híine hare hínsa gorédde? Mani de asé anfora manúic asé ítarare. Zudi elómdar maincé zudi Rohingya bekkúnore, tar baade asé, en hoó, ín fura ari ókkol, híine ki zanibó? Híine ki hotá zane? Ki zanibó híine? En hoó de íba ki? Íbare ki hoó zaibo? Onorá hoó. Tar baade areggúa, ibare añí ebbar nam dóri hoóidde, ibar hotá añí nam dóri hoiyúm añí. Añáre mari félai laibo, haçi félai laibo. Dattu nicca, Muhibbullare haçi félai, manúiccún bekkún dóri aré de Bangladecót ziyólot foóñsai di, ar zurata. Tar baade eçe aiyóre de asé, Rohingyare hoódde, hoódde eçe de bekkún giya rogi goi, kensar biyaram rogi bóle. Eçe de hoódde kensar biyaram aijjó rogi goi, samne óiyo kensar biyaram. Hare hoódde? Rohingyare. Rohingyare kensar biyaram hoódde. Hone? Dattu nicca. Dattu nicca, héen kella hoór. Dattu nicca age háille kela íba hái no farer ar. Ítar fúañti ar hodún kuñur moloi asé, leccát gorédde, kuñur moloi, añára eçe kuñur moloi hodún banaiyé, moloi sáb ókkole bekkún no. Bekkún noó né? Hodún kuñr moloi banaiyé, dhaktor iccár fisé fisé zuñredde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E fuabar hotár modde hotá bicí mottú giya giyói. Tuáñra bazi ókkol bekkúnottú maf soam. Ó moloi sáb ókkol, zetará hakiki sóiyi asó, hítarattú tuáñrattú bekkúnottú maf soam, bekkúnoré hoiyúm de noó mui. Ziíne mukálifi gorér, ziíne niki Abu Ammaror mukálifi gorér, Allar hókumor mukálifi gorér, jihador mukálifi gorér, ítarare hoómodde mui. Buijjó né? Mastor ókkolore hoómodde ítarare. Jihad walare mukálifi gorédde ítarare. Na ettefakore ettefak óito nodedde, mukálifi gorédde ítarare hoómodde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó bazi ókkol, bekkúnottú átot dóri, hoóñt dóri maf soón mui. Allah házer názer, mui zodi kurút gorí hoóm, mui zodi moloi sáb ókkolore zodi oinno mikká dilor modde aníyare hoilé more Allaye dóribo. Ar moloi sáb ókkolore hoóidde tuáñra nizere nize báfo, nizere nize dóro, nizere nize goró. Ar onora, moloi sáb ókkolore hoóidde onora Urdu Farsir modde fuain, maincóre hoóidde, Ruáinggare hoóidde, Urdu Farsi fora de fuain diba. Moloi sábore hoóidde giyói de rasta hín giyé goi, foraile foraile, zikká goríbo gorók goi. Tuáñra Urdu Farsi niyalai félo, Bormí sádde Ingilíc golai do. Añára honó dec alok nosair, añára Bormar fúañti táibolla kucíc gorír. Toi Bormar fúañti táile añárattú Bormís laibo, Ingilícó laibo. Kiyólla? Larái de asé, añárattú larái gorá foribó, hotár larái. Eto boro boro hotá ókkol hoiyé de, ura tuiye, uggúa moloiye honikí de asé, hotár de asé juab di nofare. Kiyólla hí nozane de íbaye, hí nosine de. Hotá buijjó né? Hétolla bóli, onora tuáñra zedún asó, edúnore hoóidde, moloi sáb ókkolore hoóidde, tuáñra Ingilíc adde Bormís foró, tar baade Urdu adde Farsi niyalai félo. Añárattú Urdu Farsi nolager, añárattú lage de Bormís adde Ingilíc. Buijjó né? Ingilíc de fura fura laibo. Bangladecor modde zaga asé de laibo. Ar honikka gilé laibo. Ze honikka zaiba zo, Ingilíc laibo. Kiyólla? Ingilícore añára dhoóñr banaiyé de tolla. Ingilícore dhoóñr banaiyé de tolla. Age Arobi accíl. Age Arobi hoçé accíl? Modina. Bekkúnottú